Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta gaykhang thuanliu phauhmei ruina thuanriu e. Asei Pukphabu 29 banzanei tingmik tuang local daily newspaper The Tamenglong Times khatni The Gaanphiu Mail tuang kabi swmei chammei guayna khang pai ndauhlou ni reymei khou. Jadonang Park, Tamenglong Headquarters khou Haipou Jadonang tuang statue lingthaulouna katuang Martyr Day twmei thu Pukphabu 29, 2024 nung hei inaugurate sw khang kasiamhlou bammei ganvsak rui kabam foundation khou latkaeng hylouna bammei marble pack ta sw kasihlou kan the. Manipur tuang Governor Lakshman Prasad Acharya ruina Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy visit sw tat lana student nunc le officer nunc ta ariulou kan the. Khoutei cultural show mung khou ni kamei rui kazauhlou kan e. Doulanei Zimang tei Thangmeiband AC tuang MLA Joykisan Khumukcham tuang personal security khou ruina miscreant rui self loading rifles kathumh le magazine kazauhna asut kan the twna police cham khou sa e. Nagaland khou guakpian guang bam the. Thijamana Chepho Bojou Block, Kohima District khou African Swine Flu hei nai the twmei official notice khou pat kan the. Meghalaya tuang Chief Minister Conrad K Sangma hei typhoid khatni scrub typhus leina naimei zaeng ruina anauna Civil Hospital Shillong khatni NEIGRIHMS khou zaucna bam e. Rajya Sabha khou seat 245 naimei khou hei majority strength hei 119 seat the. Kumna mi hei ruling sw bammei BJP rui nai tang kan the. Doulanei Rajya Sabha seat khou 12 khang election sw kanmei khou BJP rui seat 9 tei unopposed khou mphang kan the. Kumna kabam khou seat kanei mphang muai kan the. The Gaanphiu Mail khou kumna hylou e, Assam tuang opposition party nunc rui kaniw tuang Chief Minister Himanta Biswa Sarma ru khou tingsanei nungc tei first information FIR file swlou kan the. Himanta Sarma ru khou FIR swlou kanmei tei thu ravchap khatni zat kakhou latlu tiipat khang lat sa e twmei zaeng rui e. RG Kar Hospital, Kolkata khou gang rape swna doctor ta swluai kanmei tang Indian Medical Association ruina former RG Kar Hospital tuang principal Sandeep Ghosh ta IMA membership khou rui suspend sw kan the. Democratic Republic of the Congo tuang Health Minister Roger Kamba tuang lat bam theilayna monkeypox khou ruina mansei gaanv 610 theitang kan the twna tithay kan the. Health Minister tei ruina Congo tuang mansei guay ta mi tuang ravpian khou ruina duak ngam khang pu kap gei tho twna tithay kan the. United States tuang presidential election guang nimei ma khou Republican presidential candidate khatni former US President Donald Trump rui Democratic Party tuang presidential candidate khatni Vice President Kamala Harris ta debate sw khang nuhlou kan the. Khamhmei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei Pukphabu 29 banzanei tingmik tuang chengmei tuang cheng hei 29 degree Celsius to 21 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 4:56 AM to 5:38 PM naina bam e. Gaanv khou muang lwmlan zingbangc nian khou tingprey nai e. Kumna athuan tuang Pukphabu 30 tuang chengmei tuang cheng hei 30 degree Celsius to 21 degree Celsius naina bam e. Asei tuang kabi swmei cham thu how khou rui ngalou the. Zaucna bammei guay ta thuanc ku the. Nang aluang khou tau.